そう。妖魔に疲れた奴がこんなに。少しでも遅れてたら大変なことになっていた。I've said it before, but I say it again. This place is beautiful, especially with that swirling cloud and the moon, the color and the red leaf contrast with each other color. It's beautiful. さっきお前たちが言っていた達成革新天君とは何者だ。Oh, he's gone. おいらが説明しよう。Tell him, Paimon. Tell him. 願いを叶える仙人などに騙される人がいるなんてな。仙人である将には願いを叶える力ってあるのか。昔のリーユエには老説して得ようとする者はいなかった。数千年前のリーユエの民が必要だったのは自分たちの住むところを守る力。Well, of course. I mean, logically, back in the day, people are striving for survival. でも、今の時代の人々にとっては、願いを叶える仙人の方がいいんじゃないか？この時代がどれだけ軟弱であろうと、我とは関係ない。我は帝君の意志に従うのみ。Zhongli, tengoklah anak kau ni.You probably doesn't mean it. そうだ。あの偽仙人は禁忌滅却の札っていう魔を退治できるものを持ってたんだ。そんなもので退治を。愚かな。消さずして退治など、通りで全てここに集まるわけだ。I'm glad, MiHoYo, keep giving us close up for Xiao's face.I dig it. このままでは我の手に負えなくなる。禁忌滅却の札をそいつの手から回収する。 Confiscate, is that all? I think I also like to teach him a lesson. やっぱりオイラの仲間だぜ。オイラもそう思ってたんだ。オイラたちを騙したあいつを懲らしめてやらないと。 Right now, me and Paimon have the same thought.我が撃つのは妖魔のみ。人は殺さない。But we didn't say anything about killing. おいや、殺すとは言ってない。True. 確かにそいつが悪行をやめれば、リーウェにとっても有益なことだ。我に無誘諸教法という術がある。本来は眠りについた魂と体を引き離すのに使うが、これを応用すれば他人の魂を呼ぶこともできる。おわ、これが本当の戦法か。 Similar to gifted dreams and vision, you scare him out of his sweet for sure. I'm not sure I quite get it. これを行うには儀式をする必要がある。悪いが香炉を一つ、七星灯を七つ、それと温度を下げられるものを少し用意してくれないか。I'm gonna say that I think we have them all. 湿度を下げられるもの。あ、無表花とかがいいんじゃないか。でも、香炉と七星灯はそこら辺に落ちてるものじゃないよな。天光山南部の道路脇に、夜叉石像が2体あるのは知ってるか。リーユエの先住民がその近くに寺を建て、夜叉を祀っていたんだ。そこでなら祭事に使われていたものが残っているかもしれない。すべてが揃い、夜が来たら夜叉石像で我を待て。やり方を教えてやる。Oh, we're going to learn the adeptus, art. Hey.I just want to say, Xiao Japanese VA
is hot. Wait, don't tell me, so beautiful. Can we come here again? Yeah, it shows Japanese VA is really hot. English VA, I wouldn't say it hot, but it suits him. But thing is, the Japanese and the English VA, both of them are suit for Shao, but both of them give the different vibe, you know. I would say Shao Japanese VA is really similar to Chinese VA, but the difference between Chinese and Japanese is, I would say the Chinese sounds more soothing, I think. But the thing about English VA is, his sound really, really edgy. It does suit Shao. Okay, the thing about English VA is, because of the English VA was a woman who voiced Shao, it giving me the vibe like Shao is a teenager. While actually we know that Shao lived for 2000 years, was it? So since I was simping for him, I don't want to look like I simp for a teenager. So I choose Japanese VA since he sounds older. I don't know if I make any sense, but you guys get me. I hope I didn't say anything wrong. I'll try my best to explain.川の流れに乗れば魂も揺らぐ。浮世を仰ぐセンスのように。ああ、ごめん、邪魔しちゃったか。We like to borrow a sensor and some lamps. これはこれは珍しい。Wow, he sounds so calm. 神殿に来ても仙人を求めず、神も拝まない。欲しいものは香炉と来た。I like this guy.無礼なのは承知だ。本当に少し借りるだけだから。無有諸教法の儀式に使うんだろう。お、悪いな。なんで知ってるんだ。私がこの寺にいる時間は君たちの想像をはるかに上回る。 Who are you, sir? 誠意が届いたからだろうか。先方にも少し心得がある。あ、そうなのか。まあまあ、持っていきなさい。人のために善行をなすのも工事の一つだ。もともとこの地に残っていても意味はなかったからね。Something on your mind? Well, thanks then. 私のことは気にするな。欲しいものを好きなだけ持っていくといい。Whoa. We're going to carry this? That's big.私のことは気にするな。Don't mind if I do. この香炉、良さそうだぞ。少なくとも、この寺ほどボロボロじゃない。How? 香炉の後は、近くにある七星塔を集めようぜ。So we're just going to skip it, how?We deliver it? You see it? Seven star lamps. This? What? It's vanish? Whoa!Come on, we're playing Paranormal Activity right now? Bruh. Are you not here? I was here before. I thought I'd come back immediately.
まさか私のことを気にかけてくれるなんてな。Of course。 あ、さっきの人の声だ。おーい、どこにいるんだ？ The statue？ 私の体は千年も前にとっくに消えている。君たちが先ほど見たのは不正流刑法によって作られた幻影さ。たった今君たちが不正流刑法に使っていたコールと湿生灯を持って行ったからね。必然的に私の姿も消えたのさ。Oh shit, I'm sorry. Your ghost? それもあながち間違いじゃない。千と木は紙一重の存在だからね。私はもともと夜叉の一人だった。岩王帝君が授けてくれた名は道尺。数千年前に力が及ばず戦死した。今日は私の命日でね。現代のリーウェイがどうしても見たくて武作法ながらもこの術を使ったのさ。ところで君たちは高魔体制のところから来たのかな。知り合いだったのか。君たちから彼の気配を感じてね。それとその濃い合掌の気配も。そうか、数千年も経つのに彼はまだあの苦痛に耐えているのか。 So he is suffering. 自分が恥ずかしい。そんなこと言わずに。道尺さんだってリーユエのために命を捧げたんだろ。命は大切なものだが、コーマ体制が追っているものに比べたら死すら安らぎとも言える。道尺さん。すまないね。誕生日は楽しく、命日は悲しくなんてね。不正流刑法の効力もあとわずかで終わる。二人とも達者で、ついでに彼によろしく言っておいてくれ。 We will。 もう一度チコ魚焼きが食べたかったな。 Dude, we can make one and give it to you as an offering. How does sound?チコ探しに海潜り、帰って再び夜が狩る。あ、もう完全に消えたのかな。道尺って夜叉がいたこと、人々にも知ってもらいたいな。Yeah, he's a good guy. そろそろ行こうぜ。後で時間が空いたら、またここに来て証拠をあげよう。Dude, I like this guy. I like his voice. Yes. He seems kind. Are we going to walk there? Oh, sup. Ceremony. Use tools. Is it complete? This coil and the seal.まるで先方のためだけに作られたものみたいだ。一体どこで手に入れたんだ。道尺さんがお前によろしくって言ってたぞ。道尺、あいつだったのか。確かにあいつらしいな。道尺もやはりリーウェイを放っておけなかったんだろう。今のリーウェイを見て彼が安心できていることを願おう。では今から儀式の準備をする。航路を真ん中に、七星灯はその周囲に散らせ、極寒のもので点を結ぶ。準備ができたら我を呼べ。うん、それでいい。そしてここからが無誘諸行法の鍵。この術には四つの過程がある。剣舞、瞑想、呪文、厩舎。Losing an arrow? あれ、そんなに面倒なのか。この戦法は絶運の仙人が千年かけて悟り手にしたもの。その奥深さを軽んじてはいけない。さもなくば自身が飲み込まれ、魂が体から離れて戻れなくなる。ごめん、また間違ったことを言っちゃったみたいだ。健康、すなわち航路の上にお香を一本、岩王帝君への敬意とする。瞑想、すなわち一切の雑念を遮断し、術の対象を脳の中に具現する。呪文、
すなわち呪文をこう唱える。テーバヤシャ、三子往来、九者、すなわち二体のヤシャ彫像に一子放ち、私益の契約とする。すべてがつつがなくいけば、少し経った頃に、あいつの魂がここに現れる。グッズ。質問がないなら、さっさと始めよう。Why Liyue is full of ghosts? Monster does have that. それから瞑想だ。あの嘘つき野郎の姿はあまり思い出したくないけどな。We just going to say that?デヴァヤクシャ、ビンフォッシン。バー、三子往来。ヤシャの石像の腰が光ったぞ。二体の石像の光った場所にそれぞれ矢を放ったらいいんだよな。That's when Amber come。ショーの言う通りに儀式をやったぜ。まあまあだな。後のことは任せろ。お前たちは歓迎の準備でもしておけ。おう、よし。ここは、ん？君たちはなんだか見慣れた顔だな。どうなってるんだ？体が軽い。ふわふわで重さを感じない。Guess what? You're already dead. し死んでる？そのバカな。我が輩は傍聴旅館で気持ちよく眠っていたはず。そうか、うん、なるほど。さすが我が輩。我が輩はきっと夢を見ているんだ。Oh, shit, he catch up fast. おいおい、本当にどうしようもないやつだな。これじゃ意味ないんじゃないか。ほう、何をする気だ。我が輩の夢の中で我が輩をどうしようと。よし、お仕置きだ。Let's go。Wait, I didn't think that we're going to fight him. Is he stronger? 何？しっけな！我が輩の信者はどこへ行った？Oh, he's not that strong.どういうことだ。本当に夢じゃないのか。風神。ストップストップ。分かった。もう分かったから。痛い。So, I was going to do this oneself, one song and dance. しない、しないさ。おかげで魂ごと消えかけたんだから。どれだけ運が悪かったら、君たちという壁にぶつかることになるんだ。大仙人様。どうかお許しを申しませんから。オイラたちは仙人じゃないぜ。魂を呼んだのはオイラたちだけど、本物の仙人はこっちだ。仙人を偽り、民を騙し、妖魔も駆除せず、皆の安否にまで影響を与えた。そのまま行けば、必ずや地に落ちていたであろう。私は、あなた様は。ショーのオーラに飲まれて喋れなくなってるぜ。 That's all for you。 なお、仙人様の名を聞いてもよろしいでしょうか。あなた様が、本当にあなた様が、あの、まさか一生のうちに高魔大聖ご法夜叉ご本人様に会えるとは。ショーのことを知ってるのか。もちろん、逆に知り尽くしています。私のおじいさんが民族学者で、小さい頃から高魔大聖の話を聞いてきました。今でも夜叉に関する書籍をしきりに集めています。しかしおじいさんの遺物から金鬼滅却の札を見つけてからは、初めは仙人を真似るのが好きなだけでした。しかしそんなお遊びも時間が経つにつれ、ますますと。ああ、I see. He's a fan. But got drift off.
そうだったのか。じゃあお前はショーのファンってことだな。Bish, no, that's me. コマ体制に合わせていただけたこと、ありがたき幸せ。オイラたち、そこまで考えてなかったけどな。今日、これを機に、コマ体制様の前で、今後一切の悪行をやめ、平穏に過ごし、仙人様の名誉を傷つけないことを誓います。その制限、しかと受け取った。ありがとうございます。ご慈悲に感謝を。今までリーゆえにしてくれたことにも感謝を。あいつの最後の聖言、なかなか誠実だったな。これでもう悪さはしないと思うぞ。So he's a nice guy. Good. そうだ、近畿滅却の札の回収がまだだったな。オイラたちに任せろ。明日の。Oop, I'm skipping.達成革新天君、あの仮面をかぶった偽仙人のことね。彼が宿泊名簿に書いた名前は平安よ。ワンピンアン。So that's a really normal name? So a really really ordinary person after all. もう部屋を出たわ。一人で山や川を旅するとかなんとか。そうだ、もし言葉を話す洗礼を連れた人が来たら、この封筒を渡すよう預かってるの。言葉を話す洗礼？誰のことだ？You。彼が言ってた旅人はあなたね。はい、これを。手紙を残すなんて、新手の詐欺じゃないだろうな。とりあえず、開けてみようぜ。すごく気になるぞ。あ、手紙と一緒に、何か入ってるぞ。Maybe we meet again, Wang Pin and a senior. Aww. He's a good guy now. He's not entirely bad, but yeah, he's a good guy now. Kinki, 滅却の札だ。久しぶりにこんな素直な悪人に会ったぜ。I'm actually quite touched. It's all thanks to Shell. そうだな。Let's go. Ciao. Wait. He's upstairs. Wait, where is he? Where is he? On top of the roof? Damn it. Oh no, he's downstairs. He's downstairs. Oh. Wait. So he's just been chilling here? I know you live in Wanshin, but I never thought that.I could imagine he was sitting here and eating the almond tofu. Shit. やっぱりここにいた。近畿滅却の札は回収したから、ショーが預かっててくれ。ご苦労。お客様、ご注文は何になさいますか？チコ魚焼きを一つ。That's what that.Guys from... かしこまりました。少々お待ちください。あれ、今回は杏仁豆腐じゃないのか？ショーにしちゃ珍しいな。Okay. I thought he was going to eat almond tofu. これは道爵が生きていた時に好きだった食べ物。ただどんな味がするのか気になってな。あ、そっか。チコ探しに海潜り、帰って再び用まかる。まだ何か用があるのか。我は一人で食べる方が落ち着くんだが。Yes, eating together is not an option. Will you be then? そうだな。オイラたちは心で静かに離れよう。
思い出に浸っている様子、邪魔しない方がいいかも。So, I just want to point it out that his feet barely touching the floor. Aisha, I really hope MiHoYo put the feature where the character available on the map doing their own stuff, so I can just see them without owning them. Well, I guess that's it. Thank you.